Ӧскӧл. Хызыл тадарлар чуртаан чирлернің иң сіліг орыннарының пірсі. Амда илееде кізі пеер тынанып аларға, палыхтирға кил парча. Хаҷан даа Ӧскӧлнің хыринда мындағох аттығ аал турған. Ол чох пол парғаннаң оннарлап чыллар ирт парды. Че мында чуртаан кізілер, оларның тӧллері тӧреен чирін ундубинчалар. Пӱӱл олар ікінҷі хати тӧреен-ӧскен чирінзер чыылыстылар. Ӧскӧл ноға иди адалчатханнаңар піс улуғлардаң сурғлаабыс. Хайзы теен кӧл аяға тӧӧй, оосха. Картаны кӧрзең, сыннаң даа пу кӧл кізі холына тӧӧй. Хости тағларда Колчактың тиріглерінің чыындызы табылған тіпчелер. Пу кӧлнің хости Ӧскӧл аал полған. Мыннаң сыххан кізілер пӱӱл ікінҷі хати пеер чыылыстылар. 2 чыл мының алнында олар пастағызын тӧреен чирлеріне пірге килерге чаратханнар. Анда даа пу танығны турғыс салғаннар. Аның хоостыра Ӧскӧл аал 1625 чылда тӧстелтір. Пол парча, пӱӱл пу аалға 392 чыл поларҷых. Халғанҷы кізілер мыннаң 1980 чылда кӧс парыбыстырлар. Піс ирткен кӧзідіглерібісте илееде хызыл тадар кізілернең тоғасхабыс. Нинҷе кізі пу Ӧскӧл аалдаң сыххан, мыннаң тараан. Хызылларның иң саблығ тахпахчылары, хайҷылары Ӧскӧлдең сыхтырлар. Кем ол Ӧскӧлдең, ол прайзы тахпахчылар? Прай тахпахчылар полар анда, ӧскӧллер. А вот Тайдоновта тоже тахпахчыл полған кізілер. Прай яхты. Ӧскӧлде, видишь, тадар кізі кӧп полған. Кӧп полған. И ойын полған. Ойын, прай ойында. Ойында. Палалар мал ойынға парысты. Анда соска сухлаптың парча чартылапчады. Ӱс пала полған мин, пар пірдее ойнаң халбаам. Наум Васильевич Аргудаев Ӧскӧлдең халғанҷызын кӧс парыбысхан кізілернің аразында. Что анда, вот когда нимедегі сас, нимедегі, вот ол чилем суғлар нимедегі сыхлап, нимедегі пірігіп анда сас, пір сай чайылып парған. Ол сасха нимедегі киліп, нимедегі тай китчеңнер нимедегі. Ну, даже вот если нимедегі ол хамнарда чоохтааннар нимедегі, что нимедегі ээзі нимедегі, как бы, Ӧскӧлдің нимедегі последний раз тай киткенде нимедегі сыхпаан, сӧлееннер нимедегі, что ол Ӧскӧл, даже ол хам сӧлеен, что Ӧскӧл чабылар. Аннаңар аның ӱлӱзі андағ полған полар. Я, андағ ӱлӱзі нимедегі иди чатхан, а так позы нимедегі чуртирға чирде яхсы, пір сай парчама пар нимедегі, тайға хазында, тігі сағында хыринда кӧл, тігі сағында нимедегі хара ӱс нимедегі, пір сай нимедегі, и чир тамағы, систек прай, пір сай пар. Парча сағынаң. Ну, анда кӧбізінде и аңнаҷаңнар, и пір сай. Ну, тадар кибірнің хайди чуртааннар, иди чуртааннар Ӧскӧлде. Пӱӱл пу Ӧскӧл аал полған чирзер Хызылчардаң илееде кізі килтір. Хызылчар крайының, Хакасияның пасха-пасха пулуңнарының. Кӧрчебіс, иң улуғ частығ кізінің прайзы изеннезерге, чоох алызып аларға маңзырапчалар. Ол Ӧскӧл аалдағы ӱгретчі Лидия Васильевна Царёва. Ол пу аалда чуртаан иң улуғ частығ кізі дее пол парарға айабас. Ағаа 80 час. Я приехала, сколько мне было, в 60, ой, подождите, в 57-м, 21 год я сюда приехала. Вот. Давно это было, 60 лет тому назад. А сами родом из Хакасии, нет? Нет, я из Омска. А во время войны приехали вот на Гидро, потом вот так и осталась. Ну, редко когда. То не на что. Нет, я, ну, ездила, сестрёнка у меня там, племянницы. А я вот здесь осталась, так и осталась. А сейчас где живёте? В городе, в Красноярске, у старшей дочери. Здоровья нет. Вот. Сегодня специально приехали посмотреть земляков, землю, да? А как же? Я думала, ни одного ученика моего не... Я говорю, кто меня там узнает, такую старую уже? Нет, оказывается, есть ещё и ученики, и жители. Нечаев Паша сразу узнал, говорит, Лидия Васильевна, ещё поднимались только. Вот так вот. Ой, что вы, такая... До слёз. Встретились, спасибо всем. Кто знает, встретимся мы ещё или нет. Всё равно все, мы же все стареем. Вот так. Сколько здесь перехожено вами, да? Ой, конечно. То косили, то собирали ягоду, то ещё что-нибудь, то совхозную машину как-то давали, мы на ней садились, и все наши вот общество наше на озеро ездили купаться. Вот так. Все кучкой ходили на склон этой горушки против озера за клубникой. Всем хватало. Всем хватало. Не жадничали никогда, ничего. Добрый народ, и всё. Я всегда говорила, не у всех были коровы там и всё. Я говорю, а мы не разбирались, хакас ты или русский, кто там за стенкой. Всем хватало и молока, и творога, и всё. А перед Пасхой особенно всем поделятся. Баба Катя вот рядышком жила, потом старенькая совсем. Всем хватало. Вот добрые люди были, добрые. Никогда никто не говорит, хоть и поругаются там иногда, что вот так, так, так. А потом всё равно все разговаривали, скажи, Паша. Да, да. Как раз перед войной привезли меня сюда уже. Год было мне. И жил я здесь до 58-го года. Вот так. А в 59-м в армию забрали. Вот так. Да, до 59-го я ещё учился в Черногорске. Павел Нечаевтің харындазы Гаврил Георгиевич пір туста Ағбан городтың мэрі полған. Андағ саблығ кізілер сыхханнар Ӧскӱл аалдаң. Мында алтын тапчаң рудниктің подхозы полтыр. Чон кӧп істенген, сосха фермазы ла ӱс полтыр пу аалда. Яблах, пасха даа чир астамаан кӧп салҷаң полтырлар мында. Илбек Ада чааға чӧрген нинҷе кізі істенген пу пӧлікте. Оларның пірсі Василий Петрович Янгулов. Таныпчазар? Ну, пір аалдағы чуртапчазар пір аалда. Пабалары. Успел же, 11 паланың пір. Пазында осколок полған аның. Чаадаң килген 42 чылдаң. По ранению. Пазында осколка полған. Левый сағында операция нағы итпееннер. Ну, хирург чоохтаан, что 10 чыл чуртир. Ну, пабам 17 чыл чуртап салған. Нинҷе пала халғазар? 10 пала халғабыс. Іҷеңерге сидік полған полар? Ну, іҷем, конечно, сидік полған, анҷа. Хазна полысчаң полар? В этот, хайди, чох тихо. Ещё ікі хат халған іҷем. Вот кічіг тумам Маша даа. Пабам 72 чылда, 25 числода сентябрьде ӱреен. Ну, мында бы, если бы операция ит салынған полза бы, может, ещё даа чуртирҷых пе. Но киліспеен операция идерге. Сірернің аалдаң чаадаң кӧп кізі айланған? Ну, мында Илляда полған, ниме, чаадаң килген. Анаң кӧзідең чытлап парғаннар чізе пір сай. Да. Илляда полған. Фронтовиктер. Ам оларға, чаада халған кізілерге памятник пірее аттарын пас салза чарирҷых, я? Ну, мында полбаан, памятник сағынаң ол, ниме, заведённый полбаан. Ну, может, районда, может, Копьёвта, может, полар, может, анда памятник. Сірерде же пар, анда пазыл парған. Сірерде пар ба? Пар. Пу орында ахчатхан чулаҷах пурунғыдағох чіли суун хорлап ағыстырча. Пу кирткен ағасты иттір олох Илбек Ада чаа араласчызы Василий Петрович Янгулов. Пу орында чыылыс парғаннар аның тӧрт хызы. Пабам иткен мыны уже. Ну, наверное, пу 69 чылдаң, ой, чох, 59 чылдаң пу иділген полар. Мин как ещё кічіг полғам, пістің пабам хайди иткен, кӧргем даже, мынаң, кстати, тілмертең, там, кстати, кӧр, сызы, сыз пар, чоғыл. Ну, хоть куда яхсы хоть хағаны. Ам 70 чыл полар, тіпче полза. Полар, полар. Это, считай, ниме, 2 чыл ирт парза как раз. Ну, 19 чылда. Да, это 2 чыл чатхаған. Мындағ нимелер ам даа пӱдін, а нинҷе кізі чоғыл, я? Ой, мында, значит, кӧп кізі чоғыл. Так, ну, мында сӧӧктер, правда, кӧй полған. Тоғыс сӧӧктер. Ну, хайзы чирде, полған чатхан чирінде кӧбін. Ол кізі де. Ну, паза ниме. Сірер ам прай пілчезер? Да, мында да, минің кізі тумаларым. Кізі кӧпсі Абаканда чуртапча, а Галина, Валентина, тее, мында чирде чуртапчалар. Полған на кізіде тӧллердең халған хыныс пар полар, тӧреен чирге хыныс. Арса піс аны сизінминчебіс тее, че чалаас сазах чӧрген чирде хатап пол парзабыс, ноға даа чӱрекке амыр, истіг пол парча. Ол чирібіс пісті амыратча, тынандырча полбас паза. Паза хатап, наверное, нааҷыларымыс ӧскӧлебіс пістің. Ну, яхсы, хоть туғаннар, чағыннар чыылыспаған, то и то яхсы. Ахсымыс, сакыр. Мында нинҷе искінде Янгуловтар мының сыхханы, я? Ну, хайзы. Алай аймах чон чуртаан ма мында? Ну, мында яхсы пілбинчем, но как мин піл туғанда, мында кӧп Янгуловтар чуртааннар. Хызылхастаң, Харакӧлде чуртааннар, Талкинде, вот Сяктегде и Сірелӱсте чуртааннар. Паза, ну, там, де, пір сай таралып парғаннар, хайзылар уже улуғлар пістің чоғыл. Ну, пістің амох улуғыбыс чатхағаны Янгулова Ефросинья Ильична. Ол чуртапча ниме, Шуро курортта, ну, кил албаан, уже аннаң 80 час аспаған, вот пістің самый улуғыбыс анда чуртапча. А іҷеңер хайдағ родтаң полған? А іҷем ол род Шушурбин родтаң полған. А вот ағамның чуртаан чирін піс аны пілбин турбыс. Но улуғ харындазым чоохтаҷаң, что ағабыс пістің, ағамның пабазы хайдаң ла килген. Потому что, эме, Шушурбин, амох фамилия вообще, Халбан, я? Халбан, да. Считаю, что уже Халбан, да, полар. Но ол хызыл полған? Ну, хызыл полған. Кіжі кӧк ӱстіг полған ағам. А тайҷым, правда, тігі ме, пӧзік кӧк ӱстіг полған. Мында прай хакастар чуртабааннар, орыстар полбохтар, я, мында? Орыстар мында кӧп чуртааннар. Пістің даже орыстар Казахтар полған. Эме, тадарлап чоохтаҷаңнар. И то пістең яхсы чоохтаҷаңнар. Прай орныс парзабыс. Вот пістің Николай Царёв полған, мемнең пір чылдағыбыс, ну, одноклассниктер. Ол до того яхсы чоохтааннар. И пеҷезі, и харындастары олар тоже яхсы чоохтасханнар тадарлап. Ну, амды олар даа чоғыллар. Школада хакас тілін ӱгреткеннер бе мында? Чох. Ӱгретпееннер, я? Ноға хызылларны ол туста хакас тілін ӱгретпеділер не? Арса кӧп арах кізі тіл пілер чи. Да, ну, мин вот учительница сидит, Лидия Васильевна. Піс И то піс аны ӱгреткен, тадарлап чоохтирға. Хазах тілін пілбин парғам школға. Мин одноклассник Ваня Кагаев полған. Ол, это, учительница кӧзіттір, пу кім ол, анда, звери чізе, звери. Ол тадарлап. Тӱлгӱҷек. Абаҷах. Абаҷах. Инек. Хазахтап пілбеҷеңміс. Пілбеҷеңміс пірдее. А ӱгретчілер хазах полған. Ну, пістің, мин первый учитель полған, эме, Самошиков, эме, Павел Маркелович полған. А піс иримнең тоже хазах тілін яхсы пілбеебіс, ол пісті ӱгретіп, ол, оказывается, тың ағырған полған. Анаң уже пісті хазах тілін ӱгретіп майлабысхан, ещё ол, эме, чазоннаң как раз килген. тың ағыртхан полған. Ол ниме, часхы кӱн как раз полған, майда полған ол. Амды, видать, пол албиныбысхан. Ам сӧлеп чадыр: «Иван, Балбан, адай кӧдін Салтан», — тіп, піс идӧк тіп салғабыс. Анаң пісті тың ышқыр салыбысхан. Ну, ол сыннаң. Анаң ышқыр, сӧледі. «Вон», — тееді. Анаң иртенгізін, правда, тіп, ӱреен. Так и тың ағырған. Вот мин аны яхсы піледім, ол как раз пістің хызыл кізі полған, ӱгретчі тадар. Ӱр ол так и пісті ӱгрет пола албаан даа. Хайдағ хакас кибірлерін кӧргезер мында? Тадар кӧгенектіг чӧрҷеңнер, я? Чӧрҷеңнер тадар кӧгенектіг, постары тікчеңнер. Пістің пу Кажакова Соня. Ой, отчествозын мин аны ундутыбысхабын, ол пір сай, ниме, тадар кӧгенекті яхсы тікчең, и чібекче пір сай тіг позы. Ну, считаю, что пістің Ӧскӱлдегі кізілерге ол тікчең тіг. И главное, ол, ниме, холға тікчең. Тогда машина чох полған, анаң уже после времени тіг машина полып, тогда машинанаң тіккен кӧгенектерді. А сірер хайдағ чылда тӧреезер? 53. Анаң хаҷан аал чох пол парған, хаҷан кӧс парыбысхазар? 70 чылда, да. А школа нинҷе чыллығ полған мында? Тӧрт класс заканчивали. Ага. Мында чуртирға маңнанғазар ба? Маңнанғам, мин кічіҷек полғам, 6 час мында чуртаам. Анаң кӧчібіскем Саралюсқа, анда уже ӱгренгем, мында ӱгренмеем. Вот, тӧреен чирім мында. А хайдағ сарынны сарназа, пу чирні сағысха кирчезер? Ноға-да хазах сарын. Пия парғанда, Саралюста школада, ну, концерт полғанда, иккелең одноклассницамнаң ырлаабыс. Земелюшка чернозём, земелюшка чернозём, чернозём, чернозём. Аны пілдім. Ноға-да хазах сарыны, тадар сарын килбеен. Сағам хызыл тадарлар аразында хакас чонның кибірліг кип-азаан тік полчатхан кізі халбаандыр. Чітчелер кибірлер, саннығ ла халдылар хызыл тадарлар аразында пос тілін пілчеткен кізілер. А пу суғ хайди тіпчезер адалған? Шул пазы. Шул пазы? Ну, Шулҷах и Шул пазы. Шул пазы. Піс аны всё время, а так ходила. Иске дее кірбеенде тіг тағларды, хайди тағларды. Это, тілеге. Тағлар, тағлар, и всё. Да, вот, тағға парах, тағға парах. Да. Шул пазына парах. Кӧлге парах. Кӧлдең келедібіс, тағдаң келедібіс, тағға парадыбыс. А пу чир сірерде анзын сизінчезер бе? Ну, конечно. Аннаңар килче поларзар полған сай. Ну, раз, ну, мында тӧреен чирібіс, ӧскен чирібіс, как? Конечно, ты пости сананыбыс. Ӧскӱлде нинҷе тӧл олған чайғы тоозы суға суңҷаң. Ибіркі чирлерде чистек тееріп чіҷең, мискелер чіли хайзын кӧп пу чирлерде. Прай ниме пар Ӧскӱл чирінде. Пір шол полған по горе, а пір шол полған через поле. Намоешься, накупаешься, через поле нас ругали, типа, потому что хап-хара килтібіс, но. Шоғар шол, эме, ішкер шол тіҷеңміс. Аны шоғар шол, а мында ішкер шол. Хайдаң килезер, ішкер шолдаң килгебіс. Хайдаң парғазар, шоғархы шолдаң. Орыстар кӧп полған ма мында? Орыстар кӧп полғаннар. Олар тоғысха килген поларлар пеер. Не, хайзы мында ӧскеннер, тӧрееннер тоже. Кӧп мында ӧскен, тӧреен кізілер, анаң Саралюсқа кӧчлегленнер. Ӧскӱлдегілер сарынҷы чон тіп хаҷанох чағынғы чирлерде сабланҷаңнар. Саста ӧскен кӧбіргені чібезем дее, шул палим. Позым хынған ол ағашха парбазам даа, чӧр палим. Ой, атазы, ой, Ага. Оха. Хайдағ мағат. Пірдеспін. Ну. А сірернің пірее? Ой, мин, ниме, сестра певицы. Ӧскӱлдең сыххан саба кізілер аразында Валерий Порфирьевич Балахчин. Ол кӧп чыллар Хакасияның археология киреенінің устаан. Паза ырҷы Мария Янгулова. Ол позының кӱмӱс ӱнінең тиксі хакас чонын аптап алған. Мария, сірер че пірее хайдағ хакас сарынның хайдағ сӧстері арса сағысха кірчелер мында одырып? А мындағ ох сарын. Тахпах. Ах маршоны шулбазам даа, кӧк маршоны хайди даа. Шон алнында сегірбезем, тахпах кӧглім хайди даа. Ой, атазы, ойаладыр, ойаладыр, айдидыр. Ой, атазы, ойаладыр, ойаладыр, айдидыр. Ікі чылғы суғда халзын, харбан сыхсын, оғлыҷам. Мин мында тӧреем. Мин Хызылғастаң. Хызылғас. Ам ол ікі дее аал, ікізі дее чоғыл, я? Ікізі дее чоғыл, ну. Кер кізілер давно кӧп чоғыл. Вот как-то потревожили аалларны. И пістің аалда прямо уғаа кӧп чоғыл. Кізі кічиктер, и молодёжьтар, и кер кізілер тоже. Прай тарас парғаннар. Ну, тарас парғаннар, да потом вообще. Да, и уже. Чуртағларын ходырыбысханнар, и всё. Тадар кізі дее чох тиді. И вот чох полып парған кӧп кізі. Кӧскеннер уже. Кӧскеннер, ну. Ну, уже халыхчылар в годах уже были здесь. Пасха чирге парза, уже сағын. Пірдее, эм, спокойно нимес че, сағыс. Ӧскен-тӧреен чирінең парыбысханнар, и всё, уже оларға тревожно, беспокойно, и так вот. А сірернің іҷеңер хайдағ род полған? Ачысова. Мыннаң ох, чох? Олар, эме, Тоғырға аалнаң полғаннар. Тоғырға аалында чуртааннар. Пабам Ӧскӱлдең мында чуртаан мында. Ну, дедушкам, олар бар, пірсі мында полғаннар же, Ӧскӱлде. Ӧскӱлдең полғаннар. Хайда ирге парғазар, пеер килгезер? Пеер, Ӧскӱлге. А аның улуғлар хайди удурлааннар килін кізіні? Ну, хайди, кебірлеп. Састойы тадар оңдайдаң полған, я? Тадарлар, ну, килгебіс, чо, іҷезін ағысхан полған иирде уже, килгебіс. Ничего, ничего, одырғабыс та. Тоғызы чох полған. Дедушка чох полған. Ӧскӱл аалда чуртаан кізілернің тоғазиина килгеннер тӧреен чирінің суун тосханҷа ізіп аларға маңзырапчалар. Анаң чаратчалар улуғлары, ӧбекелері чыыл парған сыыраттарзар пар килерге. Ӧскӱлдегілер улуғ нимес тағыҷахта чонын чығҷаң полтыр. Че чазы ӧрттері кӧбізі ағастаң иткен кірестерні, сӧӧк сиденнерін чох идібіскен. Аннаңар пеер килген кізілерге туғаннарының сӧӧктерін табарға даа сидік полған. Валера, ол мында хайда ла чатхан? Прай кӧй партыр, я? Прай кӧй парған, ну. Кӧй парған. Пістің свёкор мой мында чатчады, вот тоже тартынды вот. Пу сӧӧктерде ӱр полбаан кізілер чадап харах частарын тудынчалар. Мына оларның хости чағын кізілернің сӧӧктері чатча нооза. Паза оларны сын чирзер парыбысхан кізілернең пір дее ниме палғалыстырбинча. Кӧрзе, хабының, эме, Сулекова Педӧзі. А ол мында чуртаан хыстарында. Олар, оказывается, пеер килгеннер Харыттағы. Анаң сығара мин, эме, танып салғам, что вдруг, может, килерге придётся. Анаң сығара тей. Пір пілчем, минің соомнаң килген тёткам. Эме, побаңның, тиді, кірезі тоже, тиді, кӧйіп парған. Олар где-то чыл соонда, наверное, килген полар минің соомнаң. Чай ісчеңнер. Ісчезің, пасчазың. Маманы. Кӧл иң истіг, прайзын піріктірчеткен орын. Аар тоғыс соонаң чон пеер киліп чайынып алҷаң. Олғаннар чи салаачылығ ползох, пу суғдаң сыхпаҷаңнар. Мында тӧреен-ӧскен кізілерге пу суғ хайдағ тыным пирче. Ӧскӧлде тӧреен-ӧскен кізілернің палаларына хада хоных тӧстееннерге пу чир ідӧк аарластығ пол парған. Полған на кізее хайдағ-да чирге тыыдынарға кирек, я? Я, вот мин Маша тіпчем, син мында тӧреезің, ӧскезің тіпчем, хайди тартпинча ба синің чӱрееңде же? Ана мин тіпчем, тӧӧ чирінде тӧреем тіпчем, андар пар килзем, истіг пол парча тіпчем, аннаңар тіпчем, пар килем тіпчем, анаң, ну, кӧмес хомайар хозыптыр, ну, идӧк сағынчатыр, кічігдегі тустарын сағысха кирген полар. Піди чыылызарға кӱстенчеткеннер мағат. А, сағынчам, и ниме, тастаспинчалар. Я, и пір кӱн табыларға кирек оларға, чтоб чыылысханнар же. Пір или ікі хати пір чылда, чыллардаң, иди хайди, но ол кирек оларға, сағынчам. Пу тоғазыға килген иң улуғ частығ кізілернің пірсі Елизавета Ивановна Балахчина полған. Кӧп нимені кӧрген кізі пу кӧл хазында ирткен чуртас чардығын иң чахсы тус тіп санапча. Улуғ кізілер шолып, я, ол учительница только, ол наа ла килген Ӧскӧлге. Мин, ол невестка полған, и мин невестка. Олар пістің машинка алҷаң всегда піди. Тігеге чиит яхсы полған, прямо кӧр хайди тоже пол парған, парахсан. Ӧскӧлде полған. Чииттер полған. Ну, хазахтарда, хазах ағлах полған, ну, парчазы яхсы полғаннар. Яхсы, ӱлӱкӱнде пір сай сай ішлеп чӧрлеҷеңнер. Эп сайын каждый хайзы даа хынып тур, харас тур, эпке хығырып аларға. Яхсы. Прям кӧңнім чарып тур, и хайди так, кӧрбеен кізілер нинҷе чыл. Ӧскӧл аалдаң сыххан кізілер нинҷе піди пір стол кистінде одырбааннар. Кӱлкі-хатхы чайылча, ӧрініс, поғдархас полған на кізінің чӱреенде. Піди пірге чыылыс полчатхан кізілер тӧреен Ӧскӧл чирін хаҷан даа ундубастар. Пала-пархаларын пу таңнастығ сіліг чирге ӱгрет саларлар. Паза хайди даа Ӧскӧллерін саблап, тахпах-ыр саларлар. Кӧгліг Ӧскӧлдің ічінде кӧглезіп пізох чуртаабыс. Аның ох чей чазызында хайдағ сіліг маршозы ӧсчең. Ӧскен чирім тадар чирі, паза хатап нарланмас. Туған чағын чыс паханда, оға кӧрерге яхсы чи. Оя тасы ояладыр, ояладыр, ой тидір.